martangyang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan na sokal jala na bonar. Dialohodo na gijang marroha jala di patibohodo na serep marroha. Alan i hupangido hami tuho seramoti mahami asa unang jukat hami unang gijang rohanami alai togu-togu hami marhite-hite tordim asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhatta maredehita sia bukwede nomor 427 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata ima natarsura di Yohanes biduonom ayat 50 sada. Ahu doroti namangolu natuat sian banua gijangi. Manangise namangaton rotion ido mangolu saleleng-lelengna. Ia roti silehonon ki baen hanguluan ni portibion ima dagiku. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nau bartu patikmi. Amen. Tapuji Tuhatta maredehita sia bukwede nomor 626 ayat sada dohot ayat 2. Jola
Tato poti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para si roha jala partalub ni roha jalana basar doho. Semar pangulahi maroham midahami. Dibaheni sese sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon nasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigay mahata baga-baga taringot tu hasasaan ni dosa. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni. Nahudul tu siyamu ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbaheni bana do panguluhon rodi ujung na akan nasadok rotu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tapuji Tuhata maredehita siabu kwede nomor 114 ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di Johannes biduonom mamukas yan ayat 24 saat rodi ayat 35 asata jahama namarsika sori asadung di dana toropi nasodisi Yesus nang akasisian nape dibongoti mamuse akka parau jadi rotu huta Kapernaum mengalului Yesus. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida. Tutusi tuturo nahudok otu hamu. Dilului hamu pe ahu. Dada ala naung dapat rohamuna tadai. Tungalani na bosurido hamu namangan roti i. Dungin inanasida mamadok ibana, dia mabahenon nami asahula hami akaulaon lomoni rohani debata. Dungin inanasida ma, asa dia matada bahenonmu sidaon nami asa tung porsea hami diho, aha diulaho. Dungi ni na Jesus mamadok na sida. Situtudo hatakot tuhamu. Apala si Musa mangaleho tuhamu roti nasian banua gijang. Damangido mangaleho dihamu roti na tutu nasian banua gijang.
gabe didok nasidama saitong malehon itu hami ale Tuhan roti sisongoni. Ido sahatna martua doakan natu mangion hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata maredehita syabukwede nomor 210 ayat sada dohot ayat 2. Taha tidako maha porsiao tai songunahi na tindako nidong atas saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubon ni si Maria na gabe-gabe asyato di porbadia adorak suhaubuan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na matetar pajal di bana di hao pinorsila na tua tu banua toru di tano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tisiamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogu tu tanon manghumi halak na mangulu dot na mate au porsea di berbadia jaladong sada huria na badia huria atau pandala Kristen akan abadia do dia sain dosa do dia tai nama dok mulak mangulu sogut daging dihalak nang mate do dia nguluan na sora suda. Amen. Tabige matikting di minggu songon na pata kasot titik ta di minggu ta sadarion ima minggu na pasapuluhon dung Trinitatis ima tanggal 4 Agustus 2024 ia gorni
ia topik mingguta ima debata mangalehon sagu-sagu hanguluan tubang sona. Na perjolo 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado pada hari Selasa tanggal 6 Agustus 2024 masuk pukul 17.00 WIB. Na mangihut 2.2 sermon wek. Sermon wek hari Rabu tanggal 7 Agustus 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Na perjolo di wek 2 di bagas nikel warga amang TM Siagian inang boru manurung. Alamat Jalan Gatot Subroto, Gang Tauladan nomor 100 RT 01 RW 15. Di wek 4 di bagas nikel warga amang F Nababan inang boru Situmeang. Alamat Komplek Graha Puspa Jalan Puspa Kenanga Timur 2 Blok D 3 strip 12B Desa Sukajaya Lembang. Di wek onom di bagas nikel warga Nyonya Toga Torop inang boru Sihaan. Alamat Gang AA Marta nomor 39 RT 04 RW 01 Padalarang. Untuk wek walu di bagas nikel warga amang M Hutahayan boru Silitonga. Alamat Komplek Nusa Persada Jalan Sadarmanah Blok A no RT 02 RW 13. Sermon wek di hari Kamis tanggal 2 Agustus 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Di wek sada di bagas keluarga ni amang Anenggulan inang boru Lubis. Alamat Jalan Dr. Samratulangi nomor 8 Waluplonum H RT 03 RW 13. Di wek tolu di bagas nikel warga amang SM Simamora inang boru Sinaga. Alamat pojok utara I Gang Karya Muda 2 RT 04 RW 4 nomor 131. Di wek 5 di bagas nikel warga amang Y Simajuntak inang boru Sibarani. Alamat Jalan Permana Blok E1 Citerep. Di wek pitu di bagas nikel warga amang CH Sirait inang N boru Situmorang. Alamat Jalan Jamrut 4 nomor 6 RW 1 RW 12 Komplek Permata Cimahi. Di wek 9 di wek sia di bagas nikel warga J Padiangan inang boru Panjaitan. Alamat Bumi Pakusarakan 2 Blok C nomor 34. Namangihut 3.2 pelunasan pilun atau pinjaman lunak dana pengembalian pilun. Pada hari ini Minggu 4 Agustus 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan dana untuk pengembalian pilun. Dana yang terkumpul akan digunakan untuk keperluan pengembalian pilun yang akan jatuh tempo. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Untuk itu persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk. Namangihut pemberitahuan 5.1 berita kelahiran. Pada hari Kamis tanggal 25 Juli 2024 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Gabriel Fajar Y Tambunan, inang Olivia A Boru Siburian yang beralamat Jalan KH Usman Domiri nomor 30 nomor 30 RT 01 RW 10 masuk wek 5. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. Namangihut 5.2 Jemaat Pindah. Terhitung hari ini Minggu 4 Agustus 2024 bahwa keluarga Ricardo Oktolseja Sukalawati D. Inang Boru Sitinjak beserta 3 orang anaknya yang beralamat di Graha Kencana Residence Blok B nomor 2A masuk W8 tidak lagi menjadi anggota Jemaat HGB Jalan Lurah Cimahi karena sudah pindah menjadi anggota Jemaat GPIB Jemaat Immanuel Cimahi.
Namanghihut 5.3 Konven Distrik. Pada hari Senin tanggal 5 Agustus 2024 akan dilaksanakan konven atau sermon distrik bertempat di HKBP Yogyakarta. Pendeta resort dan pendeta fungsional serta keluarga akan mengikuti kegiatan tersebut. Namanghihut 5.4 Penjualan buku rohani dari Kalam Hidup. Toko buku rohani Kalam Hidup akan mengadakan bazar atau penjualan buku rohani, Alkitab TB2, Bibel dan aksesoris yang akan dilaksanakan pada hari ini Minggu 4 Agustus 2024 waktu pukul 8 sampai dengan selesai, bertempat di lapangan parkir HKBP Jalan Lurah. Namanghihut 5.5 Pesan Tona Rapat Bibel Fro. Gereja kita menerima pesan atau tona Rapat Bibel Fro HKBP 2024 yang akan dibacakan setelah pembacaan warta. Namanghihut 5.6 Onom Jadwal Piket Seksi Kesehatan. Dimulai bulan Agustus 2024, Seksi Kesehatan akan membuka jadwal poli. Adapun jadwalnya adalah sebagai berikut. Naparjolo minggu pertama yang bertugas adalah Inang Dr. Sondang Boru Silalahi, Inang Bidan Rusmiati Boru Sinaga. Napaduahon minggu paduahon yang bertugas Ima Dr. Balen Arwan. Napaduahon Inang Renti Boru Simajunta. Minggu patuluhon yang bertugas Inang Dr. Suherlina Boru Sitompul. Napaduahon Sarma Lena Boru Sitanggang SD. Minggu papaton namartugas Ima Inang Bidan Delima Boru Tampu Bolon. Napaduahon Inang Dr. Elizabeth Boru Situmayang. Minggu palimahon Ima nabertugas Dr. Balen Arwan dohot Inang Bidan Emi Boru Aretonang. Namanghihut 5.8 Donor darah. Gereja kita melalui seksi kesehatan bekerjasama dengan PMI Rumah Sakit Cibabat, Cimahi akan melaksanakan donor darah yang akan dilaksanakan pada hari dan tanggal Minggu 18 Agustus 2024 bertempat di Gedung Sekolah Minggu. Waktu pukul 10 sampai dengan pukul 12.00 WIB. Setetes darahmu berguna untuk menolong sesama. Namanghihut 5 pelantikan pendeta. Dalam rangka pelantikan Manang Mangojakkon, amang pendeta hasian BMS Purga STH di HKBP Kaliungu, Semarang, jemaat yang turut mendampingi dari gereja berangkat pada hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 7.00 WIB. Titik kumpul di Jalan Gedung 4. Songonima amang inang titning namasa di tonga-tonga ni huriatta nuaing hujahami ma tona Rapat Bibel Pro HKBP 2024. Tona Rapat Bibel Pro HKBP 2024. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amatta dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot sian toddi parbadia. Amin. Pinuji ma debata sitolu sadai naung takas mangaramoti huhut marmahani huriana HKBP boy mardalan sonang sohari ribuan mangulahon tinuju ni hajongjonganna di Portibion mangasahon gogo pinalumehon ni debata sitolu sada nang pe ikon mangadopi ragam ni galumbang di tonga-tonga ni Portibion sikopdo panguluhonon ni tuhatta ni uluhon ni akkana posona mamukasian tirket hatopan sahat tuhuria marsada-sada nang pos pelayanan pe tahe saluhut nai dang sirang sian pangauhonotta di hatana dohot patikna nyojar ni haporsiaon di bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus dohot dalan makamulatehon haluaon pinatupana tu hita so martuhor. Los songodido rajumon perdalan ni rapot Bibel Pro Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP denggaddo merdalan rapoti sinodangan ni tema
alai pai baru hamuma dirimuna di bagasan toddi niro hamuna Efesus 4 ayat 27 dohot subtema Bibel Pro HKBP ikon hobas pai baru diri hobar tupoda tohonan marhite parange hasomalan dohot hatauon makubasi di huria nang institusi HKBP di bagasan haret tahun hobar tu aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton do perdalan rapoti di bagasan dame dohot las niroha na dipatupa mamuka sian hari Senin saat hari Kamis tanggal 23 Juli 1 Agustus 2024 di Hotel La Bersa Lagu Boti Kabupaten Toba Sumatera Utara ni dohotan ni 424 halak Bibel Pro na aktif makubasi di sadok HKBP ni uluhon ni epui eperus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar di tahun 2024 5 tahun okumene inklusif merhite nama milit sahalak utusan Bibel Pro nagabe majelis pekerja sinode manang MPS 2 halak utusan ni partohonan Bibel Pro tu sinode godang dohot sahalak ketua Pokja sian tonga-tonga ni ruas rapot nama kubasi tu akan narikot di punguan ni Bibel Pro HKBP di periode 2024-2020 lalu. Huhalason hamido parsitutuan ni ganup ruas ni rapoti dohot haradeon ni nasida mamarsiajari akka parbinotoan naib baru dohot manakapi patupa hay baruon ni ngolu nang pakubasyon nasida tujuluan ni arion. Ima ipola ni parrapotani akka onma parjolo Bibel Pro HKBP tong-tong marsitutu pai baru hodiri di bagasat toddi rade jala sigop tong-tong pahebakkon parbinotoan nang paubahon hasomalan na maralo tu hata ni debata jala na mga bati pakubasyon sa urdot tupoda tohonan Bibel Pro di HKBP udut ni ikon lam tau do akka Bibel Pro di binotoan marhite pendidikan formal manang marsiajal sendiri atau otodidak manoktong pahebakkon kompetensi keterampilan na maragam nang kreativitas di tonga-tonga ni ngolu nang pakubasyon di tonga-tonga ni huria ruas nang institusi HKBP mengadopi perkembangan ni zaman nasai mubah-ubah terlumobi di partikian digital dohot artificial intelligence laho patuluson ulaon pajawon ni debata hobar tupoda tohonan Bibel Pro napaduahon Bibel Pro HKBP tong-tong marsihohot makahonguluhon pertanyangon asalam tau jala marsahala diragam ni pakubasyon ia akan terpilit dirapoti akka onma utusan tu MPS HKBP ima Bibel Pro Risma Borusinaga STH M Hum utusan tu sinode godang HKBP Bibel Pro Naudur Boru Sitopul dohot Bibel Pro Tetti Boru Manalu ketua Pokja Bibel Pro ima Bibel Pro Renta Boru Perdede SPD saya dipasu-pasu tu hatama saluhut akanaung dihatai jala diputusson dirapoti jala marpakorhon tu huriana marhite haradeon ni ganup Bibel Pro HKBP patu pahossa nang paradehon nang haradeon ni HKBP mamrate-atehon akka pamikirion na uli pinatolhas ni rapoti si pasidingod do si patupaon ni HKBP tujuluan ni arion rap dohot sude ruas ni rapot pinangido ma dohot hormat haradeotta manangyakon huhut manupahi ulaon ni ganup Bibel Prota di tonga-tonga ni ngolu nang pakubasyon ni huriatta daw siyan pamerengon na diskriminatif maradopon hadirion nang ulaon ni Bibel Pro baliksa mamereng nasida songod
bahkan bentuk perlawanan manusia pun Tuhan mendengarkan. Itulah Allah kita, Allah yang baik. Sarupa di doa kena tua-tua ngadi lubut tamu kageleng muna alai buah marohani seorang ibu sian nasopamu tuan tidak danaki dung modung yumma dui geleng nadi sasa nainakin anggo mama daung sasa sih paling go mulu buruna atari elik dua teh mulu buruna ipas-pas anggo ini mana manang buruna pe manang anak pe dungi pas-pas di hasalaan nai modumi di kamarna umon nadui lo bisiani ma debata lo bisiani ngadi alo hita betul-betul tak alo imana alai ditangihot do pe hita dileam manai lam tadda mai mana bijaklah dalam hidupmu mengenal Allahmu Allah yang mana. Jangan salah mengenal Allahmu. So tunggabe de mata siliban. So tunggabe de mata na asin di hapor siya di ngulum nang pehera na marukil honoaing di bagasan permulumun. Mengenai pos ni roha papos roham lehonon na do si panganon doho si inumun bahasa. Ahado lapatan ni hata hapor siyaon ponggol perjului. Au por siya di mata Jehovah. Adong disi didok disarihot dohita si panganon baju hai pason do lanasi itu adalah buah iman kita, buah kredo pengakuan kita. Amanginang mardalam maho disia-sia ni hasianganon disia-sia ni hasianganon mardalam mahita rapot Tuhani ului mai jala papos roham unang khawatir honang gosauti unang galau di bagasan ngulum nang gosauti hobbartu topik ni mingguta debata mangalihon sagu-sagu hanguluat tu bangso tuho tuau dang holan hanguluat di portibion alai dau dumenggan siani dau molo di episteli hangulu roti naso marnasuda hangoluan nasa leleng ni leleng na lehonon na tuho lehonon ni debatasi topaho marhite na pinaluan ni anak na ho siya dosa dohot akka hamagoan marhite Jesus Kristus natar silang dihau pinor silangi naung durus mudarna lahu mengampuni ho naung durus mudarna lahu mabain karya keselamatan terbesar dalam hidupmu. Kamu diampuni, kamu dilepaskan, bahkan sudah jauh lebih dari roti kehidupan yang ada di dunia ini. Tuhan Yesus menjadi roti kehidupan. Idilokon ego, emi, aku adalah dia dilo ison roti kehidupan. Maka semakin percaya kepada Tuhan, kita akan semakin menikmati hidup ini dan tidak akan pernah terbebani dengan hal-hal apapun dalam kehidupan ini. Aleunang gabe lupa homamora. Itu. Udang lupa homamora. Dilihot do diho parbinotoan. Akal dan pikiran. Unang gabe ahado warnita he alani jamite nang basari hodon ni debata itu na ongkang kaki daon na porsia tu debata ula umu bamolo mamora sudi ruas ni cimahion hatok maluna saka pilun bayar to jala ikululuam mudui hamoraoni alai jumolo lului harajaon ni debata lului jo debatai sendiri ihutot jo debatai sendiri papos jo roham tu debatai sendiri sabil maula honon ai pasu do saluhu nai jumolo malului hamu harajaon ni debata tabba honon nama akka oddeng di hamu oddeng donata jalon waingon pasu ni debata dan mau ditekankan amang inang yang kamu miliki hari ini bukan punyamu anugerah Tuhan. Itu hanya anugerah Tuhan, bukan milikmu. Hacir rohamu sih, sedangkan kosamu dan milikmu. Apalagi ma artatai,
alai lului ma artai tong ibagasa kaporsiaon asa tong semangat ngulut tong kan. Jadi kon adong dotongi semangat makan na hurang mamora dope asalam mamora nang mamora lam mersuksuk mahamorona alai lam burju masudi di tonga-tonga ni ulaun namar diakonia pe dohot namar huria pe lam dipasu-pasu Tuhan maita. Selamat mengikut Tuhan dalam hidupmu, selamat bergumul bersama Tuhan. Damailah dengan cinta kasih Tuhan. Damai mahita marhite panugu-nuguon dohot pangiring-iringon ni Jehovah di bagasan nguluta. Amin. Pasu-pasu matuhak katam. Asa marsihohot tami mangihut tolomoni roham di ngulu namion. Asa unang marungut-ungut tami. Alai totok satia kami di hata. Pasu-pasu ruas ni huriam HKBP Cimahi Jalan Luraun. Namik Tuhan baik burmagudang mei. Namar sekolah alai Tuhan lehom mabisuk dohot habis taran tunasida. Natongon mangaluluyak kaparkarejuan selehom maparkarejuan nahok bartu talentana Tuhan. Akan ang dapok karejo pasabam rohana mengulas ulon nai. Na mangalului sirokap ni toddi patongom ma sirokap ni toddi na Tuhan. Akan na tua-tua nami pasu-pasu di hatuaw ni umur nasida Tuhan. Sabuban si majujung nasida reong holi-holina ngilut akapamatang na alai homa namadahop nasida Tuhanku. Manangyakos sudi poparanna manangyakos sudi akka yanakonna si solhotna manangyakok kuriamot Tuhan. Asa toto kami di bagasa dami las ni roha sonang ni roha. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Ahape ulon ni ruas ni huriamon paso-paso pang Tuhan. Molo adong akka pemulung tukang butot lehon gugu lehon las ni roha di nasida mangulas ulon nai kapar bengkel tukang tambal ban paso-paso Tuhan nasida. Songonia kapar tiga-tiga lehon pangomuan na tuktu nasida. Songonia ka pengusaha Tuhan lancar ka usahana. Ka pegawai negeri, pejabat di tonga-tonga di pamarentah nami, pegawai swasta, pasu-pasu saluhuk na nasida. Akka dokter para medis, pasu-pasu marlabok ni tangan nasida mangubati da marsahit Tuhan. Posdor hanami songoni nang akka aparat negara nami, diai tonga-tonga ni ruas ni huriam, tentara, polisi, pasu-pasu nasida, marhatauon sudi bain, akka ruas ni huriam, nangak kena persiupe Tuhan. Martanya kami Tuhan secara khusus di bagasan Tikyon, tonga-tonga ni keluarga ni ina nami, nyonya si topul boru si pahutar, nyonya si manuk kalit boru si naga, amang si dabuke dohot inang boru si lelahi, natotong di bagasan pengobatan pemulihan alani penyakit kengserale Tuhan. Tuhan asiroham hodon nama masu-masu akka dokteri Tuhan asa marhataun na sida mangubati alai porsea dohami holakodo da pamalupon akka namarsahit mangasahon asini roham Tuhan pamalumma akka namarsahit lumubi ma amanami inanami nahuguari hami nakidohot naso haguara kami nang dikunjungi akka naposong nasida alai Tuhan pamalum manasida mangasahon asini rohami ali Jehovah di bata suak songonima nang di bagasan Tikyon alai Tuhan benon nami ditangiang nami keluarga ni ama nami tabunan boru siburian napi nasahat muda sida sadada danak boru pasu-pasu ma alai Tuhan poso-posoi asai buri-bur magudang maibana mangasahon asini roham songonina pasahaton akka hamuliatan ni rohana sida Tuhan keluarga manurung inang lestari songoni inang nyonya pardiri buru nenggolan alai Tuhan pasu-pasu manasida dilihoko hahi pasud dinasida saluhukna songoni keluarga nenggolan buru munte atong sai homa napahot tolas ni roha di bagasan parnguluon nasida
jala totong mahona mga rahut na sida di bagasan holong ni roha. Sok nilai Tuhan keluarga Nyonya Pardede Boronenggolan di penguburan ni natua-tua nasida partuaton ni natua-tua nasida di minggu nasalpu na di bona sida tu bona paso kita le Tuhan pasu-pasu ma sude poparan na tininggalhon na le Tuhan di narodopot dope sa marsiha holongan jala di bagasan asini roham saluhuna om mahami akarwasmu na pinarhamolmu ale Tuhan odihok kami jala tugu-tugu kami mangasahon asini roham nang sungguli kami Tuhan di proses pembangunan ni huria mona le Tuhan marhite gedung nami ale Tuhan naikon gararon nami dupe hahurangan ni pembangunan ni Tuhan akan namarha adongan di kami na dilehoko akka pasu-pasu ale Tuhan saya buka rohan kami semersuru purubak kami huberek kami nangakadongan kami na subuya pala parsidus dosan dohot kami asa tungbui kami mersi uru-puruban ale Tuhan pasahaton nami mayenon tua dupamu na badiai atong sungguh lima rohan kami saluhna jalatang yang nami sesa dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tajalo mahatani di bata marit de mahita lau sian nasaha porseommu pasaha mapiliammu tu de bata. So adompe na ulodohon alaruhaku salusihon so adompe na ulodohon na uloan Tai dehon ayat sada jongjong bahamu ayat sada. Datangiak koma peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot naso libasa na mau liutus
Hubasahat tami masian na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihan on. Pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad na hami gudang ni silehon-lehom mito hami. Asalam girgir hami madog. Maulihati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana dilehon di Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say sauk malomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sedarion hanguluan siap hari, say samadosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakko Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutodim. Amin. Horas madihita sa luhut na.